To ba bala yi kpɛrila maa m-bo ni daa yɛla so maa TV maa yɛltɔɣa maa. Laabata m bi bɔri TV shɛli din bi ni. M bɔrila TV shɛli din lu kansai n-je TV shɛli din ŋmani kunkunti maa. Ka a yuundi li ka di be fuu maa, m bi bɔri lala TV. Yi da lala TV ti ma, a nya dɔɣu ŋɔ maa, di kpe ŋɔ maa, yɛn zaŋmi ŋ-ŋme ŋmali. Naya Hakam je ka wumdi o kɔhiri o TV ka di viɛli shɛm. Zaŋ suɣilo, a bee ŋmali, ka Aminu Pra sani ka ti yɛn zaŋ a chaŋ maa. Ti kuli lihi maa suŋ gba chɛ ka a bia ka ti kuli. A wumiya ma gachi o bɔrila TV ŋɔ maa. TV ŋɔ maa din ka bɛ ŋmɛri bolli din kam pɔra. Ti yɛn nya TV karili din bi yuya zaŋ ti a. Ka TV daa na about ŋɔ maa fa, ŋɔ maa ka a yɛn da. Labata di biɛla. Ŋumbɔŋɔ ŋuni n-nyɛ Aminu Pras ku bɔri TV balibu kam zaa ha ka kana kpe ŋɔ, a nyɛla ŋun yɛn nyɛla. TV nim maa ti mali li m-paya paya. Zaɣ pati maa beni ka naan chɛ din gɔŋ maa ka zaɣ bihi beni zaɣ kara kara gba beni. Ti mali different different types but din kuli nyɛ TV ka a bɔri ŋɔ ti ni taali ka chɛ fridge mini other binyɛra beni kitchen nɛma n ti pahi di air condition nim zaa ha Din beni. liɣiri ka o yɛla maa yo. O yɛla mi TV maa ni viɛli shɛm. Aminu Pra TV maa zaɣ bibihi ŋɔ maa ni zaɣ kara maa bɛ yɛn ni di viɛli pam. Ɛɛ di mi ni tooi niŋ shɛm maa zaɣ kara maa mini zaɣ bihi maa di zaa sa laɣim bi galisi a ni bɔri shɛli kam ka ti yɛn ʒi n-kuli. Timo Kef TV maa zaɣ yinga yaa. Tamale, fɔnti tali m-bala. Yɛlima a yi kpɛrila mahi ka bɛ yuli di zuɣu ka pala bɛ ti zaŋla TV bɔɣa n-niŋ ti kpaali ni. A yi ku kana kpe ŋ-ŋɔ ti da binshɛɣu, dini ka a yɛn ʒi n-kuli? N ku wumdi n yɛri Amin Price yɛtɔɣa, ka mi fridge bɔbu ma hali di zuɣu ka n kana maa. Maamila yɛlimaŋli n-nyɛ li, ti shiri tu ni a kana luɣ shɛli polo m-bala. Aminu Price o kɔŋko n-nyɛ ninvuɣ so ŋun kɔri duu neen bɔra zaasa naŋgban yini. Firijinim maa, o mali li la payapaya. O mi yi ku pii shɛli ti a, zaɣ viɛlli yɛn bala. Di malila one year guarantee. Man gba zaa wufa ka n kana ni ti n dama Aminu Price o kpee kani. Aminu Price, number one.